Ku araabe ari ahagati yaitu, tubigambeho ki? Enkuyanja y'abaikiriza eyeshukire omu kishaayi kya Boma omu kushaba kw'omutaano okw'okuhendera omwaka. Okuzina, okwekyanga hamwe n'okutaagurira omu byeshongoro by'okuhimbisa n'okuramya nikwo kubaire kwijwire abashabi obwo barikutaaha omu mwaka musya gw'enkumi ibiri abiri n'etaano. Abaheereza ba Mukama abeebembeirwe Rev. Father John Baptist Bashobora, Rev. Father Didas Kasapuri, Rev. Father John Nicholas Asingwire n'abandi bantu abarimu Dokita Edward Kazaire nibo beebembeire omu kushaba oku. Omu mwirima ogu obu obaire noobonabonera oshobangiriirwe, Ruhanga ariyo naijayo kukwihayo. He asks you permission. Ariyo naakubuuza naakushaba orusa. Can you allow me to come and enter entirely into your life? Ariyo naakubuuza ati, Noonyikiriza nyije ntuure omu magara gaawe ntuuriremu kimwe? This is what is going to happen. Reeba eki nikyo kiraabeho. If you believe. Gambira mutaahi oti, Tori butandu. You are not an accident. Ahabw'okuba Mukama naagamba ati, Nyowe ati nkakuheeka oherize kuzaarwa, naakuheeka. Nangwa Yeremiya omu kitabo kya Yeremiya omunyina naagamba ati, Nkakumanya okiri omunda ya nyoko, naakweta eiziina, mbwenu ori owangye. Abaikiriza bashabirwe okukoresa kurungi ebiconco byabo Okuteekateekyera amaka gaabo n'okwekwatsa Ruhanga omu mwaka omusya. Omu iziina rya Yesu munywani wangye, Sitaane tokiine bushoboorozi aha rushozi oru. Tokiine bushoboorozi aha magara g'omuntu weena ori aha, omuto n'omukuru, ahabw'okuba Yesu naija kwemerera omu magara gaitu. Rwegu n'omwaka gw'omutaano n'omwaka n'omwaka gw'ekijaguzo. Jubilee! The whole year. Of forgiving one another, of appreciating one another, of making sure that nobody around you is going to suffer because there is no food. If you believe, Ku oraikirize. can we say yes? Yes. So it's going to happen. Ku oraikirize ngu tugarukemu ngu yego, reero nikiza kubaho. Kuzihikira eshaaha mukaaga z'ekiro, habaireho okuteera fireworks. Hoona nabwe habaireho amashemererwa n'okushashaanuka omu rurembo rwa Mbarara obwo abantu barikukora obusono barikutaaha omwaka musya gw'enkumi ibiri abiri n'etaano. Omwaka nagutandika gye n'eizooba nakura embeera y'akasente. Aba kasitoma nimbagambira bahame ogu omwaka baronde esente. Gashakwa Era Akiza hamwe na Nagudu Fatuma.